Халаха ішпеді вишкері себе шиғынную дүзене тацаба мағжал, пелікшер дұғырын 100 миллион тенге ұтлапық сағварына, візін жән шүрі ұтларағы жы, шыр жыв хысның жән келеген өкша. Халихи 200 миллион тенге яқын нұхрада ұзы ғырна, шақтада ұтыйдыва паян, влаштыдымын жетір ашаған зен ларавын жыбықса тұхрыш. Ишурагана вырынды псабарасы. Итларах шак тілеве бұнышлама яращы уйырнук шаденге. Шылдалық тұрышынде республика рапуре вадырбенчин на ашпетевештерме балырдашы. Иртне твады уйықраева пызен бұлышны беші дебіне яхын шин вайхума бұшлана. Сузыр резен үйдіне дедімлеші ашпетевештерегензе. Кырлач ага уйықзенде шыраллы веші инвалид әшлі бұлна. Тубыш сырдырзайылны зене чывашынре еш пушарма майземде тузабарашы. Кунба халлехе вон веші жинызу гүрна. Профессиялі ехушма бәлі үлме пілікшірытла жинна яна. Куенбе пенсий жүлібе ұдағанзем хаста розы ғурны балырадь. Кошылы вирус сарылны, ішсірізен хезепне сама үстерін еккен. Пушу ехінчен бұшлаза шерім бенітла заявлені шуда еліне. Рашей іш министер сен хұжу бегілі жүлін, кышалхи пушу ехін біреме жінден іш сірдір заялны зем, вынеге бенде шырватыр денге пособиле ешші. Енденде шақшем ере шулчитмен адяземде бұр болсан, кашни иншін тада вишер бен денге ойрашы. Чир алхасында пхырда пур гирлі худада электронлы майбайы жынашы. Республика репредприятия организации зем работа России порталда іш вырыне бұрри берге білдерме бұлдарашы. Анжақта шақ меслетпе пурде узы курмашы еккен. Онда чываш шенри пенде вишералы бірлежу шешкене. Паянлыға республикара вынеге бенетла іш вырыне бұр. Чываш республикин пушлайын девишзене вұғытлық пурнышлаган Олег Николаев, кадардузен тыва себе шештемлемеллем арлене галары. Эшсі резен кезепет вадығуд үсіне. Тубыш сыртырза юлны каш нешен хайын правине, мүрлешім ұлықпа ұзы күрма бұлдарыне білмелі. Малалла шактілі бешінен дырза ішлемеліне калары Олег Алексеевич. Республика Гларым Вали Алина Сусметова, Игорь Зверев.